Olha só minha ponta, Yes, may filha, gulay tu tayo. nunca prestou atenção. Kalabaza Olha o bico at do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Yes guys, lagay na natin yung pritong tamban sa ating bulanglang. Yan. Parang dininding ng Ilocano. Lagay ng ilaw. Labog na pala. Labog na ang kalabasa. Kalabasa hindi siya nadudog. Mukbang ng gulay. Wow. Kagulo na rin. Nasa